simlungiselela kanjani na. Sijonge ke ngakumbi ke mphulaphule weVukani FM kumaphulo kanye kwi-campaigns eziliqela namhlanje eziqhutywa yi-ANC Youth League apha ke kwisithili sikaTshonyane. Siqala pha ke nge-Right to Learn campaign, sibuye sijonge ke ku-Back to School campaign. Kodwa ke sizawuva banzi into yokuba mhlawumbi ke ingaba ezi campaigns zizawuqhuba njani ngolusuku lwanamhlanje. Joining me here studio live apha ke kwi-studio sakuKomani, kodwa ke nakwikhasi lethu lika-Facebook siyafumaneka pha ke kwiVukani Community Radio. Ndijoinwa nguye ke uKada Luzuko Delihlazo, ANC Youth League RTT Coordinator kwisithili sakuTshonyane. Kada, mandikubulise tata enkqubeni ndikunike elithuba uzibulisele komphulaphuli weVukani FM ngale mini namhlanje. Masibulise kuwe sibulise nakubaphulaphuli balapha eChris Hani region. Nkosi kakhulu. Sibulela ngexesha uthe wabeke usiphalo namhlanje lusuku olubhizi kakhulu ngakumbi kunikeni i-ANC Youth League. Ndifuna kusikrobisele zimbini ezi campaigns sithetha ngazo enizawube nibhizi ngazo kwisithili sikaTshonyane, i-Right to Learn campaign kwakunye no-Back to School campaign. Ungakusikrobisele nje injongo yokuba nibe ngeli xesha ngakumbi lo nyaka nibamba i-campaigns ezikumila kunje? Msasazi okokuqala i-ANC Youth League ngumbutho orepresenta i-interest zolutsha. Kungako ke sifanelekile into kokubana senze i-campaigns ezimila kulolu hlobo. Ukhumbula ke msasazi abantwana ngoku abase high school ngokwe-age yabo ngabantwana abaphakathi kweminyaka eyi-13 uyoma ku-19 at most. Now ithatha ukuthi ke ngolondo msasazi ngabantwana abo abanye babo amalungelo oba bangakwazi ukubhalisela uvota nothini. Kwaye ke siyayibona indlela eqhuba ngayo i-department ngokukhokhelwa i-African National Congress. Kodwa sithi singabantu abatsha asinawuhlala phansi sibona apho singakwazi uncedisa khona, apho singakwazi ukuthi sithethe nabo abantwana, sikwazi umotivate the grade 12s, the grade 11. Ngoba yona njongo yethu kukumotivate aba bantwana into kokubana nje bebepha esikolweni ayo punishment into yoba babe sesikolweni, but it's for them uba ba-prepare future yabo. It's for them to access education. It's for them to perform ngendlela efanelekileyo bazokwazi uzibona ngomso benabo o-matric bekwazi ungena kwi-university nakwi-TVET colleges, so that bazokwazi u-develop their own communities, bazokwazi u-develop their own. Abanye abantwana baphakoza izikolo sizivizitayo ngabantwana abasuka kumakhaya ahlelelekileyo, ngabantwana besebelahle ithemba besithi akukho nto ndinawukwazi ukuyiphumelela ngenxa yemeko endisuka kuyo. Kodwa sizonika amathemba ke ngokwabo bantwana bafana kumela kunjalo into yobana this is all possible if umntu angaba discipline asebenze hard work. So zizinto ke esinjongo yazo ezi zika Back to School nokumotivate msasazi. Kukhona abantu esibalibalayo ewe kuyaziwa uba awukwazi ukuncoma intaka ngobhabha ngoba umsebenzi wayo, kodwa the effort ebonakaliswa by the young teachers particularly in the Eastern Cape in terms of improving results and also in terms of improving results kule district yase Chris Hani West ngokwa education nakwi district yase Chris Hani East ezizilapho elandukeni eChris Hani region. So sizama ukuthi ke nakho tishala si-interact no tishala with the SMTs to try to get challenges abanazo. Ukhumbule msasazi i-ANC Youth League nawo amalungu African National Congress aseparliament. Yiyo lento sifuna ukwazi nengxaki abajongene nazo, the challenges abanazo kuzikolo zabo ezohlukeneyo. Wasingangayi kuzo zonke izikolo, kodwa ezi sifikelela kuzo sizibambe i-challenges zazo so that sizokwazi u-understand mhlawumbi kukho overcrowding classes, kukho abantwana mhlawumbi abayapha bengena uniform. So zizinto ezi sifuna ukudilishana nazo, ukubuyisa i-dignity yomntwana omnyama. All right. Andazi noba ndikuva kakuhle Kate ndokubana ingaba niyaqala i-campaign ngoku namhlanje kuba nizawube ninyathela kwaKomani okanye sele nizambile ezinye izikolo ngakumbi kulo Back to School campaign? No msasazi, kudala siqhuba nale campaign nakwezinye i-sub-regions, Dr. E.P. Xuma, Landuka, Robert Khesha, eMalahleni, abathandwa Ndondo, which is known as Isaki Sizwe, yocala Elliot, ayoku ukugqibela siyenza. We are going all over the region
ukuqinisekisa into yobana siyakwazi ukunikezela back kubantwana abahlelelekileyo, siyakwazi ukuncedisa apho sikwazi ukuncedisa khona, ingakumbi kwi-high schools zethu. Wasizilibalanga ii-primaries, kodwa was saying that aba bantwana there is utshilo minister was wathi kunabantwana abaqala bebaninzi kwa-grade 1 but they are dropping out apha e-high school. Yes. There are many challenges abadibana nazo abantwana. Yiyo ke ngule nto siye sathi masifocus apha kubo, because ngabona ba-affectwa yi-peer pressure, ngabona ba-affectwa yi-teenage pregnancy, ngabona ba-affectwa baqala u-identify izinto ezenzekayo kwamakhaya wabo, bazibone bazenjani. Then ezo zinto ziyacontribute into yobana bangadrop out abantwana. Yiyo ke ngule nto sithi masike sifocus apha ku-back to school for high school learners. Siphinde ke ngoku singabatyekezi nje abantwana sithi mabahlale emveni ko-back to school, sifuna uya ku-right to learn. We are going to right to learn. Yes. I-university elapha kuthi iWalter Sisulu ne-Ikhala TVET College ne-King Sabatha ese-Dr. A.P. Gquma siya kwezi right to learn campaigns to assist the students to get an access in the higher education. Siyayazi there are challenges of NSFAS, there are challenges of accommodation. Those are the things esifuna u-interact nazo students ezitsha nezibuyayo. Students, the returning students, interact nazo to check what are the challenges they are experiencing, how can we assist, where can we intervene, so that we will be able to ensure that umntana omnyama is not financially excluded, umntana omnyama is not academically excluded on the basis that they cannot afford, is not abantwana sibabonile msasazi abantwana be-drop out university because of irresidencies. Now those are the things ezenza abantwana abantu abamnyama bangakwazi uperform kwezi universities. So siyakwenza ke ngolo right to learn phaya eWalter Sisulu. Were also invited ne-Ikhala TVET colleges, learner students sizokwazi u-interact nazo to understand their challenges. Singothuki emsasazi ngomso kuvalwe amatayari phaya, singothuki kutshiswa amatayari kusithiwa akho nto iza kuqhubeka. Masibe siyi-understandile zintoni ii-challenges ebebenazo. If siyakwazi umzekelo uku-engage the Minister of Higher Education to intervene on those challenges, if we are able to engage the leadership of the African National Congress in the province and the executive committee and the executive of the premier in the province, so that we are able to intervene in all these challenges abantwana abamnyama abajongene nazo. So zezo zinto ke esijongene nayo. Another program esayiqhuba namhlanje izabe kwicluster yase-Weekly C, where we'll be celebrating uPeter Mokaba, the president of the ANC Youth League, owahlala ngexesha elinzima in the ANC. He was representing the young people, ensuring that there is freedom, economic freedom in our lifetime, and ensuring that all the young people are treated with dignity and respect in South Africa. So sizabe celebrate ke ubomi bakhe eWeekly C. The public they can bangakwazi ukujoina the program yase-Weekly C. Abantu abase-Weekly C, the bus is provided for them to attend, and there are also areas to baza pick up points zabo. They are communicated ezo areas with e-commerce branch coordinators zaphaya. You can contact your ward councillor in that area yase-Weekly C, so that you are able to attend ezo programs enjalo. Silindeleke ngomsasazi the Secretary General of the ANC Youth League, Comrade Tsakani, the newly elected Secretary General of the ANC Youth League. There will be a lot of leaders who will be there, the ANC leaders, the National Executive Committee members who will be there. Baza interact with the community. What are the challenges abanazo phakula community? Zeziphi challenges abazibonileyo? As much as we celebrate uPeter Mokaba, but want to respond. ANC kulo nyaka ithathe it's a year of renewal. So want to renew the ANC and respond to the challenges ezithethwa ngabahlali. Yiyo le nto ke sibize inkokheli ze-ANC Youth League, sibize inkokheli ze-ANC Youth League ePhondweni, sibize inkokheli ze-ANC eRegionini ePhondweni. They will all be there to celebrate the life of Peter Mokaba and also engage in a community. There will be a lot of entertainment and activities that will be provided during that, particularly by the young people. Must respond to, because another thing that we must know, they are entertainers. If we don't give them platform as the ANC Youth League,
who's going to give them platform? If you don't trust them as the ANC Youth League, who's going to trust them? So sama ukuthi ke msasazi into ekumelanga njalo usuku lethu namhlanje lu busy sawuqala kwaKomani possible sikwazi uphuma siye ezibeleni, after that sihambe siye eWalter Sisulu ku Right to Land, then after that iprogram yethu kaPeter Mokaba memorial lecture izawuqala ngensimbi yesithathu malanga. Izaqala ngensimbi yesithathu malanga yona. So ithethe ukuthi ke ngolondo msasazi yonke lemini namhlanje siyidedicatele into kokubana sizabe silapha kule sub-region yase Enoch Mgijima in different points. So umuntu ke angakwazi ukucheckisha iactivities zethu kumakhasi onxibelelwano African National Congress Youth League Chris Hani region, angakwazi ujonga kwimakhasi onxibelelwano ANC Youth League Eastern Cape official national page, bangakwazi ujonga namakhasi onxibelelwano we-ANC ukulandela ezi activities sithetha ngazo. Ndinomdla Kate ngakumbi kulo back to school campaign now that abantwana bebuyele esikolweni. Mhlawumbi ingaba ikhona imigaqo nilandelayo ukukhetha ezikolo nezivizithelayo kuba namhlanje ninyathela kwaKomani, ingaba mhlawumbi nizikhetha based on i-background yesikolo ngokujonga imeko yesikolo okanye ngokujonga abantwana i-background yabo abakweso sikolo, nanjengokuba usikhanganyile into yokuba ezinye zezinto enizijongayo ngabantwana that are coming from i-disadvantaged background emakhaya nizama ukuba motivate? Yes, eyona nto ingakhulu ayizo results kuthi. Okay. Kukujonga i-background yabantwana nokujonga imeko sithi xa si-interacta mhlawumbi with the principal of the school. Because awuzuvela uvuka uhambe uthi ndibeke esikolweni. Yeah, we have to make an arrangement. Kaloku there are procedures and processes phaya ezenziwayo. Okay. There is a plan phaya to manage a school. So you can't just wake up and go to the school. It's to engage the principal first, and then you get to learn the challenges that are there. And then you see if we are able to intervene in these challenges. Sikwazi to intervene in these challenges, then come and visit the school. Then we are going to, our hope is that we are going to all the schools. We are going to have another program when I'm saying back to school. Okay. The issue of initiation. That we have to visit the schools. Abantwana baswelekayo sasazi ngabantwana abase high school. It is very painful to announce results phaya kufumaniseka ba there is a learner ebengumele ba iyampasa grade 12 but lo mntana ngoku uawadwa ezi results seleswelekile because usweleke ku-initiation school. So zezinye ze programs that we are lined up for this year to visit the schools, talk to the boy child. Sithethe naye la mntana inkwenkwe because sinamaphara ngoba namaphara ngabantwana abangamakhwenkwe. So ngapha abantwana sifuna uthetha nabo the boy child siresponde kwi-challenges zakuba zintoni ezimenza uba side siresolve lobana sawude simnike igama loba liphara. Yes, asizumneglect umntana intombazana, but there are programs that are there ukumzekelo ze-issuing of sanitary towels to abantwana abangamantombazana. But aba bantwana abangamakhwenkwe, we cannot say that baqinile lena uba yabona moslana uba kuthiwa umntana wenkwenkwe makangakhala thini, kodwa zizinto that we need to talk to them because siyayibona i-challenge uba abantwana they resolve to drugs, they resolve nobana mabaye kwi-crime. So if we can be able to get them at a young age, sithethe nabo and make them understand the importance of education and understand the importance of discipline and understand the importance of respecting the society, then asinode sibe nayo le nto sizawuthi sithi ngamaphara. Ndikuvile Kate, uvile nawe ke mphulaphuli ziliqela i-programs abanazo balapha ke Enoch Mgijima namhlanje ANC Youth League. Ndiyafuna ukunikeza just in 1 minute Kate amazwi just nje okumema ke ngakumbi abahlali jikelele base Enoch Mgijima nokugxininisa ngakumbi kubaluleka into yokuba babe yinxalenye yezinkqubo. Yes, sasazi nje amazwi nje amancinci nabashiya kubahlali baseMinoh Mgijima nabalandeli be-African National Congress nabalandeli be-African National Congress Youth League kukuba masibe inxalenye yezi program ukuze sikwazi utshintsha i-society zethu. Masithathe action sizijonge ezi ngxaki. Isikolo sesethu sonke kwi-community, akunokufumaniseka uba izikolo ziyavandalizwa sikhona. So sizama ukuthi ke sihlaba ikhwelo kubalungu e-African National Congress neenkokheli zonke into yobana mazibe inxalenye yale program, zibe inxalenye yokuqinisekisa into yobana abantwana they go back to school kungekho zixholoxholo. Kwaye ke msasazi enye into esifuna uyijonga kakhulu namhlanje yilaa yeskola transport. Okay. Yes, because we have seen all over the country that it's an issue. Want to check sikhona nyhani na iskola transport kwesi sikolo. Is it functioning properly?
ngoku we've deployed people in the school, and njengoba sibadeployile abantu bapha esikolweni, they will check into okokubana isikolo transport si-arrive at what time. Mhlawumbi yenye yee-reasons ezenza abantwana aba-drop out because i-transport ayifiki, yet urhulumente ubhatala umntu ngetransport. There should be accountability. So zama ukuthi ke kwiinkokheli ze-African National Congress nabahlali bonke sicela bajoyine balandela amakhasi onxibelelwano ase-ANC ne-ANC Youth League ukulandela ezi nkqubo zanamhlanje, babe yinxalenye yeenkqubo zanamhlanje. Wonke umntu wamkelekile. Ingakumbi uqinisekisa phaa kulaa memorial lecture siyofunda ngebomi bukaPeter Mokaba. Siyazi into okokubana yintoni ayewayeyimele, yintoni ewayeyinjongo yakhe. Kwaye thina singayisebenzisa kula maxesha namhlanje, into ezoyisebenzisa kula maxesha namhlanje kwimfundiso zakhe utshintsha ubomi bomntu omnyama. Right, phulaphuli ke 28 imizuzu kubethe phansi bika 8 o'clock mbike lowo ke ngakumbi ke uKida Luzuko delihlazo sijonge phake kwi-ANC RTT coordinator apha ke kwisithili sikaThonyane. Mhlekazi masibulele ngexesha lakho the wabeke usiphalo na inkqubeni sithembeke nenkqubo zanamhlanje ngakumbi zonke na usebenza kakuhle. Ewe, hayi nani namkelekile ukuba inxalenye yenkqubo zanamhlanje. Nibone nani ningabanye abantu abanosincedisa kakhulu ukuqinisekisa ezi zinto sizinqwenelayo ziyafika ezindlebeni ezifanelekileyo. Abanye abantu bakwazi ukungenelela baphose isandla, baphose isivivaneni ukuqinisekisa zonke izinto ziyaqhubeka. Nkosi kakhulu. Right, phulaphuli